Ne chemathalo. Bihek angko ahut ke ne rongru kejui kaike ta, bonta ne ove atum kejui asonthot ke ne juidun thekthedetlo. Bang kopima kenangji ason, kar-i ason kelong ne kavedet abang ke kopusi longdunpo. Methang kam jongsi selele lote longpo, lapusonsi ne chematha ronglo. Methang ta kavedet apot longdun thekthe. Lahai chematha damlote ning duk meme, seta kopujilang, kopai cholo. Mo arnisi ke ephan ta etangji. Arnam nephan ne kepidun chom pen kopima lasi ne dengdun chotpo. Emethang kabor-i le dolote dovekji. Lapen bang kopima kenam laso ateng ke longdun un-elo. Athe bang kedo ateng ke ili kave atum cheparji un-e. Kardom, labangso alam jir jongsi jumesen pulangte nanglitum like, comment, share iktha. Lapen jongsi nanglitum pini first kelang chenglang pulangte neli channel along subscribe iknon, share iknon, lapen abachethang pinon. Kardom.